Таштыптағы олғаннарның музыка школазынзар чайаачы узын тыыдарға пӱӱнгі кӱнде 50 олған чӧрче. Мында тӧрт аймах класста олғаннар фортепианодаң, баяннаң, хомыстаң паза гитаранаң ойнирға ӱгренчелер. Оларның чайаачы узын тилідерінең айғасча читі ӱгретчі. Фортепиано клазында иң кӧп ӱгренҷі чыыл парадыр. Пӱӱл оларға «Культурная среда» программаҷа наа пианино сыйлалған. Сағам за ӱгретчілер аннаң тузаланғалахтар. Хакас кӧг тиріглеріне паза баянға оолах-хызыҷахтарны кӧніктірче 40 чыл музыка пир салған чон узы, композитор Олег Токояков. Минің мында ікі кӱн тоғынчатхан сигіс пала, баяннаң, анаң чатханнаң ікі пала ӱгренче, баяннаң пыдырахта читі пала. Анда баян апарбинчам, баян ӧӧнінде апарчам, ікі хомыс пала ӱгренче, паза чатханнаң пис пала. Ну, и андох олар, ол палалардаң сығара, ӧме тӧстепчем анда. Пастағы октябрьде чоннар аразындағы музыка кӱнінде Таштыптағы чайаачы олғаннар пастағы школада аалҷы пол парыбысханнар. Олар олғаннарны кӧг тиріглерінең, домранаң, чатханнаң паза хомыснаң таныстырғаннар. Полған на произведениені ӱгретчілерінең хада толдырып, музыканың хайхастығ сіліг ӱнінең кічіг кӧрігҷілерні аптааннар. Ікінҷі класстағы ӱгренҷілер аны хоостыра оларох осхас олғаннарның музыка хайди хыныс пасталчатханын чахсы оңарып алғаннар. Хакас кӧг тиріглерінең ойнаан Данил паза Кира Дадановтар тӧлдең тӧлге парчатхан чайаачы сӧбіредең сыххан палалар. Мында Таштып там чуртағлапчалар. Олар пордаңнар сыхханнар. А чатханнаң хайлаҷаң кізі парох полған ол туранда даа, ол туста. Вот, хайди аны Павел Таданов тіҷеңнер бе, или хайди тіҷеңнер аны, тадар ады хайди полҷаң полған. А полған аның ещё пір хайди чатханнаң ойнапчатхан, ам тоже чуртастаң парыбысхан олар. Но мында кӧп сарнаҷаңнар, сарнапчатхан парлар. Но Мария Сергеевна Сартыкова тіпчелер, а ол Таданова, сын оңдайынмаң, хыс фамилиязынмаң. Анаң ары аның тоғын прай сӧбірезі. Таштыптағы музыка школазында чайаачы устарын асхан олғаннарның піреелері чуртастарын музыканаң пик палғалыстыр салғаннар. Ана олар пу ӧсчеткен чиит музыканттарға чахсы кӧзідім полчалар.